بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай рузба ламаз дуьйцуш ду вай. Рузбан суннаташ, цуьнан куц дуьйцуш, Ӏумдатул Ахькам чуьра тахана 136-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. Саламат ибн АкваӀ дийцина хьадис ду хӀара. Цо боху: كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة الجمعة، ثم ننصرف وليس للحيطان ظل نستظل به. Саламата боху, шаьш Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, рузба ламаз дой, цул тӀаьхьа шаьш дӀа цӀа доьлхучу хенахь, и пенош цхьа ӀиндагӀ ца хуьлура боху цо. Шаьш цӀа доьлхуш долуш, шаьш цӀа доьлхуш йолу хан билгалъяккха гӀерташ ву иза. И Саламатна лууш дерг кху хьадискахь хӀун ду? Рузбан хан билгалъяккха гӀерташ ву иза. Маца деш хилла Делан Элчано рузба. ТӀаккха кху хьадискахь вайн хьагуш долу суртехь, масалан, цо азан дина, рузба, хьехам бина, рузба дина, дӀа цӀа боьлхуш болуш, пенош цхьа а ӀиндагӀ дацара боху цо. Пенош цхьа а ӀиндагӀ дацара боху, малх нисса тӀехула хилла боху ду иза. ТӀаккха хӀинца, вай хӀинца лор аьлча, зенитехь хилла-кх, малх нисса зенитехь хилча, хӀинца делкъа ламаз хан ю-кх. ТӀаккха оцу хьадисан тӀехула Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла. ТӀаккха юха Муслим риваят чохь аьлла цо, иза Бухари, Муслим барт хилла хьадис дара. Кхин риваят Муслим аьлла, цо хӀун аьлла: Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дора шаьш, рузба ламаз дора шаьш, малх зенитехь хьалакхаьчча. Цул тӀаьхьа шаьш юхадогӀуш, ӀиндагӀ лоьхура шаьш аьлла. ӀИндагӀ лоьхура шаьш аьлла хьадискахь. И оцу хьадисан тӀехула вай ма-алларе, Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла, кхо имам, имам ШафиӀи, Малик, Абу Хьанифа, уьш, цара хӀун аьлла, маца йолалуш ю хан, рузбан хан маца йолалуш ю. Цара делкъа ламаз хан йолалучу хенахь йолало аьлла цара. Делкъа ламаз хан хилале рузба ламаз дан мегаш дац аьлла цара. ТӀаккха цара далил далийна долу хьадис, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхачу хьолахь ша рузба ламаз дечу хенахь малх зенитехь хьалакхаьчча, то есть нисса юккъе хьалабаьлча дора аьлла. Далил даьлла цара. Амма имам Ахьмада хӀун аьлла? Имам Ахьмада оцу хьадисан тӀе а тевжина, хӀинца вай оцу дийцина долу, оцу таханлера хьадисан тӀе а тевжина, цо аьлла, Ӏийд ламаз санна ду аьлла цо рузба ламаз. Ӏийд ламаз Ӏуьйранна дан йиш йолуш ду-кх иза, делкъа ламаз хан тӀекхачале, 9 даьлча, 10 даьлча, обычно вай цӀахь 9 даьлча до иза. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, духьа ламаз хан тӀекхаьчча дуьйна дахьа, делкъа ламаз хан тӀекхаччалц дан йиш йолуш ду-кх иза. ТӀаккха и Ӏийд ламаз санна ду аьлла цо, имам Ахьмада, рузба ламаз. Масалан, и мархӀадолчу дийнахь я гӀурбан дийнахь деш долу Ӏийд ламаз. Иштта делкъа ламаз хан тӀекхачале дан йиш йолуш ду, оцу хьадисан тӀе а тевжина, имам Ахьмада иштта аьлла. ТӀаккха и цо далийна долу далилаш, яра тахана вай дийцина долу хьадис ду, цул тӀаьхьа Муслим чохь деана хьадис далийна цо, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, накъо Джабира дуьйцу, Делан Элчанца рузба ламаз дой, цул тӀаьхьа тхайн эмкалш дажо доьлхура тхо, делкъа ламаз хан хиллалц аьлла. Или делкъа ламаз хан хиллачу хенахь. Малх нисса юккъе, стигал юккъе хьалабаьллачу хенахь, эмкалш хьадаьхко доьлхура тхо боху. То есть дажа дахана долу эмкалш хьадаьхко доьлхура тхо боху. ТӀаккха оцу хьадиса, Муслим чохь далийна хьадис, достоверный хьадис ду иза, цунах, цунна тӀе а тевжина имам Ахьмада, рузбан де исключение ю, как бы делкъа ламаз санна дац иза, цуьнан ханна, рузбан ханна малх хьалабаьлча, духьа хан тӀекхаьчча дуьйна дахьа, делкъа ламаза хан дӀаяллалц хан ю цуьнан аьлла цо. То есть малхбуза ламаза хан тӀекхаччалц. ТӀаккха иза начало яра вай. То есть делкъа ламаз, рузба ламаз хан йола мацалаш ю, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, вай ма-аллара, кхо мазхӀаба делкъа ламаз сан йолаш ю аьлла цара, имам Ахьмади мазхӀабехьа иза духьа ламаз хен царна йолаш ю аьлла ду. ТӀаккха, амма чекх маца йолуш ю цунна хан, рузбан хан чекх маца йолуш ю аьлча, иза цу тӀехь Ӏеламнехан хила барт бу, иза делкъа ламаз хан чекх йолучу хенахьа, рузба ламаз хан а чекх йолу аьлла, Ӏеламнахана юкъахьа хила барт бу. Иштта хьал ду цунаха, вайна билгал ду, и рузба ламаз хан, делкъа ламаз хан тӀекхачале дайш хилар, Делан Элчанна, окху, вай ма-аллара, окху хьадискахь Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду, тӀаккха Муслим чохь хьадис ду, далилаша чӀогӀа имам Ахьмадигахь ду. ТӀаккха, амма Ӏеламнахана юкъахь муха дийцча, барт бу гӀолехь йолуш йолу хан делкъа ламаз хан тӀе ма кхаьчча ю аьлла. ХӀунда аьлча Делан Элчано дукхачу хьолахьа, Делан Элчано лардинарг делкъа ламаз хан ю. Делкъа ламаз хан ма хиллехьа, азан дой, рузба ламаз деш хилла Делан Элчано. Иза цуьнгара деана дукхахьолахь долу хьал ду тӀаккха. Цара хӀун аьлла? И хӀинца и имам Ахьмадо даьхкина долу хьадисаш, уьш ша иштта наггахь дайш хилар указывать до цо боху цара. То есть цо, масалан, йовха йолуш, арахь, масалан, инзаре йовха йолуш, нах Ӏелар боцуш хьал далехьа, иштта меттехьа ю хьаузийш ю боху рузба ламаз. Я, масалан, шийла елехь, наоборот, я мохь балехь, я догӀа далехь, кхидерг далехь, иштта меттехьа, делкъа ламаз хан тӀекхачале дайш ю, цхьа галдаьлла хӀума дац аьлла, иштта цхьаболу Ӏеламнаха иштта аьлла. Шиъ мнение вовшах тоха гӀерташ. Амма гӀолехь дерг делкъа ламаз хан тӀе ма кхаччахьа, рузба ламаз дара, иза цу тӀехьа Ӏеламнехан барт бу хила гӀолехь ду аьлла. ТӀаккха, масалан, кхин цхьа бахьанаш делахь, кхечу тайпана бахьанаш делахь, масалан, гӀазоте арабовла гӀерташ белахь, рузба ламаз хан тӀекхача, делкъа ламаз хан тӀекхачаза елахьа, масалан, Ӏуьйранна 9 даьлча рузба ламаз дина, дӀа новкъа бовлуш ю церан, масалан. Иштта хьал ду кху хьадисах лаьцна. ТӀаккха кхуза, вай ма-аллара, далил лацийш йолуш долу хӀума окху хьадис юкъахьа, рузба ламаза хьалхе дайш хилар ду. Зимой хилахь, летом хилахь, башхалла яц иза, вай ма-аллара. ТӀаккха и окху хьадисангахьа тоже иза билггал далил ду, окху хьадискахьа билггал далил ду, имам Ахьмада ма-аллара, и цара делкъа ламаза, рузба ламаза, делкъа ламаза хан хилла деш хилла аьлла. ХӀунда аьлча уьш мел кӀезга ах сахьт долу, масалан, азан дина рузба, хьехам бина рузба дина, уьш бовлале мел кӀезга ах сахьт дер ду. ТӀаккха даьлча, уьш юха бохуш болуш, ӀиндагӀ хӀинца доладелла ца хилча, иза цара по-любому делкъа ламаз хан тӀекхачале, цхьа ах сахьт хьалха иштта дина хуьлу цара и ламаз цунаха, окху хьадискахь вай ма-аллара, и рузбанна хан билгал йоккхуша далил ду. والله تعالى أعلى وأعلم.